chouette rayée adulte mesure environ 44 cm de longueur avec une envergure de 112 cm. C'est la seule chouette typique de l'Est des États-Unis qui ait les yeux bruns, toutes les autres ayant les yeux jaunes. Les lieux de reproduction de la chouette rayée sont les forêts denses du Canada, de l'Est des États-Unis et du Sud de l'Amérique centrale. Des études récentes montrent que les quartiers de banlieue sont un habitat idéal pour les